Nisoenggipa sakantiko anga Simon George S Marak Ku·ringring program-ona rimchaksotaia. Da·alni ku·ringringni bako na·simangna chinga Songsakjolni ajiako watatna gita am·enga. Hai an·ching ia Songsakjolni ajiako knae niangna. Aji, aji, aste. Aji baro buda. Chimana rongnaste. Rimchimiba songguda. Songgudani. Ion ajinaba man·paja. Ge·sa mande jokona. Ge·sa mande jokona. Chenda adimamina. Me·ga jokona. Jokona. Ayo. Ajiatna dakgipa ku·bisring chotchanga, chotchanga. Chakatatna dakgipa nokking do·mi kingkanga, kingkanga. Ayo. Charai tokana, gitok rimil aria, aria. Noka ba·seng tokana, wal·ku dularia, dularia. Ma·ni a·songo, sasamani chikongo, a·ning gri amache, chining wanbol gitingche, dalan a·tong tekpile, chagera baipile, a·ning gri amajok, chining manbol gitingjok, aia chi nok, aia sesu gitani, ija naka gitani, naka gita bawina, ala gita dawina, warimana wiona, nokpichongna sokona, hai warimanasa, maljrina pongrengna, trimana jingjengna, chiang tual gita dikinbo, naka gita bawibo, hai songsnia telteljok, saramari mujimjok, ia dani amajok, ia jingjakmajok, warimana wione, nokpichongna jokone, ichi wioni minga, ichi jokoni minga, ia wion bibijok. Da·alni ku·ringringni program ianon matchotaha, indiba na·songko chinga mol·molatna gita sikenga, na·song an·ching A·chik ma·gitcham pagitchamrangni ring·anirangko knana sikenchim ong·ode, na·song chingni channel-ko subscribe ka·pabo, like ka·pabo, aro share ka·pabo, je ong·ode chinga na·songna gital gital program-ko ra·bataina gita man·gen. Na·simang chingni program-ko support ka·osa, chingaba na·songna watataina gita man·gen. Uni gimin chingni mol·molanide, na·simang chingni channel-ko subscribe ka·pabo, like ka·pabo, aro share ka·pabo. Pilakkon nika nikkujana kingking, mitela.